Biso mpete na obodi biso otele biso mbuku mongo yindi diamu opo. Na mena tei oidi wamene boso nde wongi pe isomba mbudi ebia mabwambe poedi babwa muna tete wala ntemboa nja wino. E ebia mabwam nde na so mpe onyola bekaseli bandon mpe na elimba kalo ya penya mundi kakolongondo yeme no osebe ya so ebia mabunya mbande ne nkudi nkudi poma nya bona bekombo o bonaku yene na kaneni lisengi nyonso na ponda bolo bominda obe omunja bisoso ndili diposo be toso ditoto be na diani basamba bonaku o kwale ya toso bola biteledi na mona mote asonta na kana mboko mundene mwangondo muposino toso mubutedi no ebolo o bonaku sobe na di male kase minya tominingawa ebolo ye wasi bebeteledi bese sonde dima wana no o yene bia mwabunya na basengeli ba penya mundi nde na mboa sawa nyese na ba basontane na bolo be omunja. Disom tewo muna tete kuo koko yene pasi pe mkura poma nikapla kwala na diwute o bonaku na poma nyese ke ja sontana jande bona mkudi o bona mkudi nde mamese mamala no otumba dikwa pete kaja kwandi na mondonja kunkunja babese bawundi o di kwamba basengedi ba elimba suya dikalo mbele kumwangondo lusonte ante mumalandi o bonambila mwa botiande oteni tete disom na lowedi jokia nde labata pete bola biyon na tinda ekolo na loba tete otele mboa na teitei ndie edangwane binyo. Biso mpete tete ngwese nde dangwa biso yende po kwala ekwala mbele kuma ngundu mwa mumbu mwena munongi tangala boso bonambela tangala boso bonambela nde na monge pe biana o mimbuma tumbe jita nika ibolane na bonambela nde abe nya boso nde nika dia sameno nika pe lambutele nde mboasu lambutele nde biso ti makasamo nika na muyabwisaba domla bunyana bo ba modimati nini o lycée dakwa oyo sukuda gom na ye ndene ya onambela ngondo emakasa beten mbele kuma ngondo mumakasa beten nde odimenele odi ndene lese na ba nika nde yekwadi nde lipo yono otopo wana wenge dima bososo apona ne mama me no tumba. Dikapla kwa na dikalo dikalo ambo asawa yene dikalo dindene obi sembo anyese na yen esaba yadomla miana bo bonambela nde ba makase mbele kum mwangondo bonambela mbende wa otele mombe babonde ba pape eboko munbu ngai yeso nde yana mambo mabwa mandon matombi munembu obonambela nde babangno bonambela na yembe baba botete kamlo poma masine nikemende bolana badutebele bibamba mbese na ngonda munbu ebende tebotobo yene miodi. Yene be miodi mebe njala be ebanjala suna dute ale ete la mbusa na mbusa nde ombale nyese diben ebolo eyeka ebanjala batesete wa osina bolo etenge na bapepe ba mawambusa banga so boma na obonsane toso udango o mbada bwa bonaku beso bonsane butiana modi mowenge o iwiye yese na ba o mlombo bonsan oben nyasa momene. Nya bonambela sango asu diningika mu nyenda nutem obosu obupe lambo na lambo te o mbasa nedi mwa ope banedi bamindi bese ombusa ndonga men parti na parti be ojombwa neni bepepa beno odiele ben yen ya tobotobo ye na ye nde epepa mbonsa mo so esi ben wumse o mlopoma otoso o bedi edi bao tete kuomo mene abi munamwinamwi mo makata botiana modi mo wenge ye wasi botiana nyasa banedi bamindi beyumba bato bena bamabole maleya nde bisobo bisombe mpe bato na yo ya yese le obope na lambo te obobunya dibendeka mulong mwina mu madiele minemese na bami bawembusa lobwe nde neni nyambe weke amabula lobsongi nyangudi nde tobotobo jala bwa na lambo te dibupa be ombusa na yo. Yesu tena di sontane o munbosa mwese mwina mubambe bikokoso banyai na nyai nika pla kwala na lonengele ni mboa sawa lambola tobotobo yeke te. E tete okambale minyo di mongo mi po ipende ponda bwa dinengele mboa tobotobo nyana mboa su dikolongo ndena nunde nye kumbu mo awe te monde da somele nomo nuyena nubi kala tijita awe te monde da somele nomo mbonde mu mbu tobotobo bonambila fa bunsane onyola ningondo ngando ni ndene lokodi ndene bongo mona conseil ni ndene yena dimongele nde babaso basawa bata babia ebola ngoso ebola msiki dimongele babo dibele te boalotin dimabele kambi brillant dikata lembe di ala Pablo ekambi na banja ban bena bewenge delonge bena be balonge musiki ntene mbo asudu ala bena di madimbe ano ba longo onyola bu banja na babato pe baben bwam okusa minam mamboa. Nika plande kwala na lambo akolo munbu o bona mbela teboki esidia nana babena bamende die mamboa yen esaba bayemende jere betai sedi bona mbela babonsano na wene betai sedi munembu ditande ombela jedu munumbu ditimbi mbela mbenge bioba benga na maplana motapimbi ikalo di mbeno te bana bea batomba nde o lycée d'Akwa ombela mbenge. Ombela mbenge o lycée d'Akwa botiana ngande itano ya mwese wawange tonja sukane aiku botia jondia na landa okonda na jo nungume na kwana asumwete maboso na tijene yete na ubaende sungwa mtepo mwampo na bambe na bapeta wa mte bateme mbusa nike majongwa na mamumese mabi kambala bwam yesoso ntane na mbela nyasam na mbale nike majongwa msona ima mprizo disowi ewe. Là. Ok. Je vais parler sous le contrôle du président du comité d'organisation. Déjà, c'est un privilège pour le canton Akwa. Ouais. Parce que c'est une première. Du plus haut de mes souvenirs, c'est une première que le canton Akwa soit le premier canton à recevoir cette caravane du Ngondo. D'habitude, la caravane commence ailleurs. Nous sommes peut-être au milieu ou même parmi les derniers. Mais aujourd'hui, cette année, le Ngondo nous a mis en premier. Ce qui est bien, parce que il faut aussi dire que c'est un privilège. Nous avons préparé plein de bonnes choses cette année. Nous entrons au Ngondo le 11, nous recevons la caravane du Ngondo le samedi 11 à partir de 18h au lycée d'Akwa, où nous aurons plein de surprises. La première surprise, nous en parlerons peut-être dans le programme tout à l'heure, si vous voulez bien. Okay. Alors, par rapport aux années antécédentes, aux années passées, qu'est-ce que le canton Bonambela a donc prévu cette année en termes d'organisation? Ouais. En termes d'organisation, nous pensons que cette année, contrairement aux années passées, nous lançons le concert appelé Soir au village. Voilà. C'est quoi ce concert? C'est une interpellation de toute la communauté Sawa d'abord et toute la communauté camerounaise auprès de nos illustres disparus qui sont les artistes. La communauté Sawa a eu la chance particulière d'avoir de très grands fils qui, de par le monde, ont œuvré pour que nos noms soient reconnus partout. Et nous pensons que quelquefois, quand ils partent, ils sont complètement oubliés. C'est pourquoi cette interpellation aujourd'hui, pour que nous puissions au moins leur faire cet honneur pour leur donner cette soirée-là, même si nous n'avons qu'une heure. D'accord. Alors, vous, en tant que président du comité d'organisation, nous allons entrer dans le programme qui a été établi à cet effet. Alors, que prévoit-il? Le programme prévoit, comme vous le dites, souvent, ça commence par l'arrivée de la caravane. Après l'arrivée de la caravane, nous avons des jeux. Cette année, particulièrement, nous n'en aurons pas. Nous n'aurons que le concert Soir au village. Ensuite, nous aurons les élections Miss et la compétition des lutteurs. Comment se passe l'organisation dans ces différentes rubriques-là? Il faut déjà préciser que cette première partie est très importante. Celle de se remémorer des artistes Sawa qui sont partis. Qui sont partis. Ceux qui ont fait le nom de la musique camerounaise. Qui sont partis. Je parle entre autres de Boilotin, Charles Lembe, Ainsi de suite. Charlotte Mbango, Joe Tonde, plein, plein, les Manu même, Manu Dibango, le grand Manu Dibango. Plein d'artistes sont partis comme ça et nous ont laissés orphelins de notre musique. Ce concert sera chapeauté, si vous voulez, sera conduit par un digne fils Bonambela, Dinabel, qui invite ses amis. Vous pouvez savoir Dinabel qui peut être ses amis dans la musique. C'est eux qui vont faire le show, un show d'une heure. Vraiment, c'est à ne pas rater parce que une heure, c'est la partie, Longondo c'est 2 heures. Une heure pour le canton et une heure pour le Ngondo, les festivités du Ngondo, ça veut dire la lutte traditionnelle et l'élection Miss. Ça fait que on n'aura qu'une seule heure. Dès que la caravane est là, c'est lancé. Ceux qui seront en retard vont vraiment perdre beaucoup de choses. Voilà, je attends, voulais préciser cela. D'accord, c'est très important. Alors, je parlais tout à l'heure des rubriques. Par exemple, la lutte traditionnelle, comment ont-ils été sélectionnés? Est-ce qu'il y a eu, n'est-ce pas, des entraînements? Comment Bonambela a organisé ça? Oui, le Bon, canton, pour ne pas trahir le secret, je sais que bon, ouais, Non, le canton Bonambela, qui est un très grand canton et qui a la particularité d'avoir deux sites, Akwa Nord, comme on dit souvent, et Akwa Sud. Donc, les entraînements ont commencé depuis le mois de mars, où il y a une sélection entre les deux entités, Akwa Nord, Akwa Sud, d'où les 12 qui seront là samedi sont issus d'une compétition interne dans le canton. Dont les champions vont donc compétir C'est ça. le 11, donc samedi. Ok, d'accord. Ok, ainsi le programme est établi. Est-ce qu'il y aurait au moins, je sais pas, d'autres artistes invités en dehors de ce Remember Showtime que vous préparez ce jour-là? En principe, tous les artistes sont conviés puisque c'est leur fête. Maintenant, la particularité ici, c'est que personnellement, en tant que président du comité d'organisation, j'ai eu la chaleur d'avoir l'accord du grand chef traditionnel aussi, Eko Rosbeth, qui a tenu à être là à tout prix. Moi, je pense que quand on l'appelle, on n'a vraiment pas besoin d'appeler les autres. Même si le grand Gilanyama aussi sera là, les autres, il faudrait qu'ils viennent, que le public vienne nombreux découvrir ceux qui seront là. Mais tous les artistes sont conviés, même si nous n'avons qu'une heure, puisque c'est leur fête. D'accord. Alors, nous avons parlé de la lutte traditionnelle, certainement. Nous avons parlé également, n'est-ce pas, de ce grand concert géant qui sera organisé là-bas. Alors, pourquoi le côté culinaire a été oublié, semble être oublié? Côté culinaire aussi. Non, parce qu'il fait partie de la compétition Miss. Ah, d'accord. Ouais. Parce que cette partie, la deuxième partie, est une partie diligentée par Longondo. Et je pense qu'il est de bon ton qu'eux-mêmes, ils puissent en parler. Mais sinon, dans les élections Miss, la partie culinaire est une partie importante où il y a des notes aussi importantes. Ah, d'accord. Ça veut dire que la Miss qu'on prépare, qui sera certainement Miss Ngondo, que Dieu nous entende, va faire un show culinaire pendant cette heure-là. Un bandolé par là. Voilà. Que nous allons déguster. Cette année, c'est le foufou. Voilà, cette année, c'est le foufou. Avec soupe à moussou. Voilà. Ok, d'accord. Marie-Louise, peut-être une, deux préoccupations à poser. Ee mba na pulande buka te na o tete na mese na sele pete o somele binyo be poyedi ba bwam. Diso. Muna tete loti na muna tete kuo. Diso. Yinde mienge ponda te opo onyola yindi mbat kalo yinde yasu okwalsane mboa. Binyo nde le babe na batele mboku ngonda sawa nyamumbu mwa lukolilo ba mwa bambu na milalo nye nani bende katema koda mboa pete opula okwala na be obitise ni koda mboa onyola na mwendi mwe ponda po bodilo nde ya pla na ongedi po musi tombanika babate otimba ote mongele manyu so ka babe na be baboso so na bongo ititi binyo na otelela mboko bana nunya pape mboko asi papite mo bwam mbalela su di mala be mbunge njelo monge no onyola ye epola boso ye na ebola be bonambela otele pepele la matumba. Yende kumba ni ndene na tumbala bonambela libe tumbala bosola kasengondo lobina dibende esomba mwaniti yena awa nginya nginya penya yina nya bolena towenu punde koyo omakoyo yani kambo anyese etem kamoto mona bonambela bobunya mbela nya asamena tena moi moi. Na mbela emala nyonso oja asamenika esala mpo soja asame etomba boloba nya ala na tena umamene nde ya pula na otete na mesele otele ete biso tobotobo nye nani tutele binyo owa na nini penya owu na toposo na ponda nya bilongeli bamsiki nde losi wele mpe tomona onyola na lobotedi obona mbela ngode botende bona mbela lwanu ngode bana babona mbela buka te omsiki nje etutele binyo olanyisenika o bane bese. E, kane na kwadi noso na ponda babana bene bana ba diem so mani ya mabia matobotobo wentenje tombe wenge oyene pasa au sud-ouest ke waba ese na mwenge mwa Charles mubeni polo njedi pono bola munda mwase nje mwa msango mutiti noy ponda ba dia no so itika mongele ime api apre jene biana nika baba wedi no sopela dimbia ndo la dia bukate mienge mabu la plane tongo ya nani ngando nyena nya bende bana basawa bese na bato basontane na mboa ememba nje babole di no biso mboa ememba nje abole no muntu mawasi onyani kandi ja plan na wenge biso pe jongele babo nde na mongele na inso nsola botia no wenge mboa sawa punda po toso mboa Cameroon emende bele bunya ojongele babatu banja mbale babo na tete na bona ye babole biso mamandeni. Tata nso na di wele pete o duta nyonga babe na be osenge na esaba domla mia na bo mbele kum umalande obotia obona mbela o tete ne boko endene ya yale sukula gobina nya bonaku owo nde ni di pepele di matomba no la plate na lobo ebiso to ebe na lo isoli onjiba yo bwa te biso ebambwa nje bona mbela babo sane no na bwambo bwasu bwa ngala ruwala na mboa esenge. Na so Marie-Louise nde na planelo bata obi olangi ya biso na mbela bakwa biso mbwaso na mbele pute te. Esimesele. Dia pute ya nde epola buso ni kadi kwe no mo mbadi di mala no mo biyon bese na monge bia na o ebia mwa domia mia na bo wa mo mo matini la senga bwam nje na imala etumbe yende kanjelo sengino na japongo conseil ni nteni nina balango ete bino na Dinabel le grand bazo na makoma o babele ete baekorozi babele batoto Guillaume langa me so ntane ndika apata musiki mwa be bobunya ni pende conseil live etito conseil nde live donc diben mambo mena onya ni ye ni ponda sunye na biso diben no nya bonambela ni conseil nde nyeka tobo tobo. Lambo di pepe loko pepe di titi di loko nde le loko onya na kande président akwa no so aponda di mongele nde bakolongo na wana ya su yende na ministre awe te ba fongo nde babeni kana nje deuil national. Diplomate awe te deuil national nde bamba tobena basesema ministre ngando babwese bamyenge lunge togunya makongo ya ba deuil national biomba te kokote bwaloti biomba te bikokoto ba Charles biomba te ba Charlotte Mbango biomba te ba Koto Bas biomba te ba Nele Yum ba Nkoti François. Batombions. Batombions nanika bapinda dali ba Pablo Ekambi ba Gilobe. Nde papa loyi mongele biana to ebende na lo mala o jongele balonge msiki. O mudi mwa di mbambe momene na man maloko masumanye na nye bio losi monge biana le o losi mendete bula molo nde o ye usemo son. Mama nde kamaloko kem nde na ya tele mboko yende mbambe. O tele la mboko la bobunya dimbambe mo disi ma di mokamo maloko onya na batine baso ba mundu me ba wate banga me son tanena ba jate ba je sisete na ba je sise ekwada dimbambe ese soja ba pe basinga mienge nyana na lango biona ba mbato ba sese sangwe kombo mienge. Ata ngando nya bwangwa. Na tano basese na bamanedi basese bangando o degré ya bato beno donc janga me ole babona biso pe na badia bamongele babo badia bamongele nje na babodi no ka mambo. Sepona miendi badino mbwateni ponda ebwaloti ya longo mbimba mutasawa. Myombwa nje etombe tatana. Ombwani ponda longo bisombe. Mwabambu na mlalo wenge bebiala be. Mama mbomese sonila pla na mbuwa eje ebate dutia tonga na mimi endi menda bamba dino. Loposi ka tema nyunya bolise. Ebia mwa ebia mu ombowa nadibele ni kabwa ebia mu ombowa ndedi mene ponda iwona la te odi mpepele lani nganda sunya sawa bisomo mene bana basawa bisima wele o obiti semo okoli semo to ben ba bato bena ba po na di tutele babona dimbambela sudi bolemo edube njika pata mwendilena na lolomia bana babona mbela na bawele obenga kolise nganda so ya limbambe tongo ya na polanyo oyo elimba kalo. Kanje na nyasa nyasu Dr. Ludi Ndika akwano o niponda na a ya plana mboa esontane na tatanu ya ndeponda malingia mboa yanga me esontane na eben nika ba kwana opongo mboa mope epongo wa la ya plana nimbo bana babie na nimbo wa nyende nyabu be me ja sume wala pongo mbwa pepe ni nyende nyabu la belende bukate na mboa nyese na bam se to bukate nyabu na mbela se to nyana olange abion dilango ebio so apona na mbela bona mbela bende mbela jedu na mbela mbenge nde o imbela iba mbela jedu na bona na mbela mbenge otende wa bomano ben baba tobuka wepolu bese ombela mbenge wa nanu ombela mbenge ombwasu one miomese na bam bakala e nindo e baba we mdongo e baba we bende utini but edona ba pe ba ejombwa neni mambo masuma tombano baba bene pasi ya mbela jedu one otende babona msadi se pata bato yese yete ba pe badodina nde mbowa babena biso bana ba mbowa babo pe baye jombwa ekwaje titi pe ya eyenji to wo titi se tone titi eyenji to wo etiti yende moto mo bonambela ende moto mo de bonambela nde ekase ngundu caravane ya ngundu ya busu ya mumbu ya edodina di buse bato bese babuse bayodumba maloko neni ma atomba no bayodumba neni mbowa su nyeno wala ye petena nunu ti mienge akwale na titi fo mienge ya plan na dibu mpede ninka na nika lobe no peso mbowa na bobo na mbela balanyi na kaina papa binyo le na telobele nyana dindi papa na be no oboso wa wa ne jene na boneleke be ote bona dibonga bone jang bona mikenge bona musadi bone bon bone lang bone belankon bona muti bona ngando bona bekombo bona mwang bone wonda bona lembe. Besenge bona beyike bona mukuri bange bona bwanja na bona ngaka we mwaba mamindi binyo mene mo ne ni lo mende nonso owele na ebola nyuka binyo be na le omlopo de tobotobo so sango asunye na monde ekari kongela mboko mwa mbonsa na man mambowa meseme na malonde bonambela lowele obola babona babe moto mo obwambwa dolise din pepele la ngondo. E lambola mwenya ina liende na nje ya late biso yende mayadi beno ibuki mane mambo mese onyani kala beno bato bese na kamoto mo bato bese bateme epolo ya benyola bato bese banja ya ituma ponda so no bolo leno bolo bolo si botedi wenge e bolo botende boti abunya ne ngondo etombino bipolo benya bato bese moto te abende pola o mbo anyese ebuse kamoto no baye yange te na mbota sonya dimbambe ke moto akuse lambola tobotobo nde ye idube na wapote lambola mboa opoye na mbota bomi na sanja bito pe na disom onyola ditele ebanja na ote ndemba na mawele no mpendu mamambe ya towe na to njanu mende opo oni ngada dimbambe di menene ni bane bato odine su bangu babe ni ngada buni ndene ba ba bebe na njenga nguru nganje otiti na opo oten nyana di manager biso wamene sawala plano yewse dimbambela su otiti na opo na muna esungwa mboti babele mona jupe opo onganda dimbambe ni ndene kem lande ye eyengi na dibole dimbambela su edube nde na namboa tumbala bonambela ojombo ala mapapa mena mama buse na babena bataka banedi ote na malande obotia obele tete nganda kwa nye nanu ja ebotia mbuma ikoli bebe alombi na mbumo na tena ikoli bebe alombi mwane mambu na mtoba na mo atomte tete su dikonga ngando ikoli ebe alombi mwane mambu na mtoba ikoli ebe alombi mwata mambu na miba biana tete mponda ngando amanongo ombuma ikoli bebe alombi mwata mambu na miba ikoli ebe alombi musamba mbu na lombi disisi asoso lapo ombwa tete dika mpondo ikoli bebe alombi musamba mbu na lombi na tena ikoli bebe adibua domla mbu na mtoba dindiapo lapo so obiso be na di yabe 1900 tete betota dika ikoli bebe adibua mwalalo mambu na mo na tena ikoli bebe adibua musamba mbu na mtoba to denge sangwa su ntone bonge amanongo ikoli bebe adibua musamba mbu na mtoba ponda pote nde lobe aya beno po o ikoli bebe adibua mudibua wabu na lobi ditimbi te owandela abomano nya samye na nate na tatal momene edinge dinge edi ya biso wa tete dina dika akwa nulonde balalu ikoli bebe adibua mudibua mbu na dibua lokoli loba na mwabambu dedi mabuma no wenge ndo masu ayo mo ede dokita luidi ndika akwa binyo ombwate ni nya bodu bwese na bab na lobe peso babe na nyambe abolino nde na ngondo babole binyo janjo na lotele eyale sukan onyola tumbalese onyola tumbalese jatimba nde okwala na yende biso msima ndene yanga nde biso isimo ndene na osula bunya bwa Saturday yene na mbela nyasame na tena moi nde ye titi ebola mboku mabonsa mboka te yende ebola bana bambo abese na biso bese kamoto modi teme ebimbe ebanja bimbe ne tubidi woto ja lesu ndene ya bonambela lycée dakwa na bane bato ban ya tepo bane bono ngo asubese ba ya tepo ba umana busumedi lunde umana bo imende be kumba su sete kumba dikonge neno ndikumba mbo anyese didube na mumwendi mwesenga nena swesi mendepo bwambwa nambota mboa sun nambota mboa bakate yike wa wuma nambota mboa bomi sanja na mende biana babola bato bese epolo na babote mbota tumba mbota mboa mbowa te ebe owa na bwemeweme na dube na wongele mba na timbe okwala na kabasu ya mbowa yese imengabele boti abo na beyike na tena bo na dibon ikaba yese babe epolo ba jano nde mama malape tomba kane babino ma kino tomba bato bese ba mengabe bobunya. Voilà qui est dit. Alors, tete. Kouo et Tété Lotine, Dissomdita, respectivement président du comité d'organisation et aussi le responsable de la communication, qui ont accepté de répondre à quelques questions relatives à ce premier escale de la mythique caravane du Ngondo. Les amis, vous écoutez le 10h12, le rendez-vous est donc pris pour le samedi 11 novembre dans l'enceinte du lycée d'Akwa chez les Bonambela. Allez-y nombreux et vibrez au rythme de la tradition Sawa. Alors, à cette occasion particulière, effectivement, Sa Majesté Dr Luidine Dika Akwa, chef supérieur du canton Akwa et surtout roi des Bonambela, invite donc fils, filles, des natifs effectivement, Bonambela, à y prendre part. Mais aussi, nous qui sommes Sawa, allons-y et surtout vibrons au rythme de la communauté Sawa. Et même les non-Sawa. Tradition Sawa. Et même les non-Sawa. Oya te po boto batolongola bosedi bosedi. Obinda na ben na bana tondi na tina na poreka na pongo na bivolo. Voilà. Vous êtes en direct de 10h et 12h, 11h passées de 11 minutes. Nos invités étaient des nôtres tout de suite. Voici la suite. This song is dedicated to women who have children as yet. We are